Denger ya. Kan ini aye punya kuping bukan pajangan. Eh ya udah, berangkat ya. Hati-hati ya. Iya, hati-hati Renata ya, hati-hati. Ya. Ya, aduh, ya. Ya. Ya, hati-hati. Ya. Eh, dapat. Moga-moga aja nanti kita jadi besanan nih. Emang itu anak aye. Lagian kalau nanti emang jadi, nanti resepsinya. Mau nemenin Neng Renata buat ke sono. Tapi apa? Tapi apa? Tapi masalahnya bakalan susah buat dapetin tuh batu bulan karena Karena apa? Karena gua itu dijaga sama Sama siapa? Sama kalajengking raksasa. Untuk melawan tuh kalajengking raksasa ada caranya. Tapi apa? Dia harus ketemu pamannya Kembara karena pamannya Kembara itu punya apa? Sabar dulu dong. Karena pamannya Kembara itu punya ramuan yang bisa ngusir tuh kalajengking raksasa. Oh gitu. Yaudah, besok kita ke rumahnya Kembara. Terus nanti Renata sama Kembara pergi tuh ke pamannya Kembara yang sakti itu. Capek banget nih. Ternyata rumah paman aja jauh juga ya. Dari tadi kenapa sih nggak naik taksi aja? Ya taksi kan nggak bisa masuk ke hutan. Lagian sih, aku juga nggak punya uang sih buat nanti bayar taksinya. Emangnya bentuknya batu bulan kayak gimana sih? Ya, ayah belum pernah lihat sih, jadi ayah nggak tahu. Kalau batu yang ada di bulan gimana? Ada bentuk segitiga, segi 4, segi 5, segi 6, segi 7, segi 8, segi 9, segi 10. Oh iya, ada yang terakhir, ada segi 3 sama kaki. Kira sama kayak di bumi, ternyata beda-beda ya. Iyalah, ada-ada aja. Kita istirahat di situ dulu yuk. Capek nih. Cari apaan tuh? Saya juga nggak tahu. Hah? Apaan tuh? Kita ikutin yuk. Tapi nggak apa-apa tuh. Nggak tahu juga sih. Ya kali aja mau bantu kita. Ya udah deh. Siapa sih? Berisik banget sih. Udah tahu gue lagi main PS di dalam. Hah! Aduh! Bikin kaget aja lo. Kebalik, Cang. Harusnya yang kaget ngeliat muka Cang kayak gitu. Nah, lo itu siapa? Kalau nggak salah lo itu anaknya Empok Lela. Iya, Cang, bener. Gimana kabarnya nyak lo? Alhamdulillah baik, Cang. Jadi duduk, silakan duduk. Cang, kabarnya gimana, Cang? Ah, iya mah baik. Kagak kurang apa-apa. Cuman aye kurang beruntung. Kemarin aye kena tipu sama penipu. Dan si penipu itu kena tipu sama tukang tipu. Karena keluarganya dari tukang tipu-tipu. Banyak ya. Emangnya Encang ditipu apa? Encang kan suka makeup nih, ala penyanyi rock kayak gini. Kemarin Encang dikirimin eyeshadow. Cuman eyeshadownya itu nggak ori, bajakan. Jadi yang dikirimin itu tumbukan arang. Makanya Encang muka ini hitam banget nih, kayak digebukin satu warga. Pantesan. Ngomong-ngomong, ini siapa? Cakep bener. Perkenalkan, nama aku Renata. Aku dari bulan. Hah? Dari bulan? Ini dari bulan apa? Bulan Januari apa bulan Desember? Bukan, tapi bulan yang ada di atas. Oh, bulan yang di atas. Aduh. Terus mau ngapain kemari? Jadi gini, Cang. Renata ini pengen balik ke bulan. Tapi dia memerlukan batu bulan, Cang. Nah, masalahnya batu bulan itu ada di sebuah gua di dalam hutan. Tapi guanya dijaga sama kalajengking raksasa, Cang. Oh, begitu ceritanya. Lagian nih ya, Non Renata, kenapa kagak mau ke bumi aja? Di bulan paling cuman batu-batuan doang di sono. Aku kangen sama keluarga, Cang. Wah, sedih banget kayak gitu ah. Ke acara TV yang ono no. Oke. I see. I see. Oke. Ayah akan bantu lo. Sempol! Sempol! Ah, Ada apa bos memanggil saya kemari? Lo ambilin kantong gue di dalam lemari yang ada di bawah bantal. Oh, bantal. Maksudnya di dalam lemari ada bantal? Ada lemari di bawah bantal, ditebalikin kepala lo. Pakai nanya mulu lagi. Udah sono, lo ambil. Baik, Tuan. Lamaan! Kan belum nyampe, Tuan. Oh iya, sono, jangan nangis. Aduh, ada-ada aja punya anak. Ada ya. Amin. Sempul, cepetan. Sinetron mah lama-lama habis durasi. Ini, Tuan. Terima kasih, Sempul. Sama-sama. Sebentar. Ini ada barang bagus buat mengalahkan kalajengking itu. Bentar. Loh? Oh ini? Hah? Maaf, ini punya tetangga. Lupa dibalikin. Sempul, ini bukan punya ibumu? Bukan, Tuan. Oh, ya sudah. Ini, kalau kau ketemu kalajengkingnya, kau siram pakai itu. Yaudah, Cang, ayo balik dulu ya. Takutnya kemalaman nih. Hati-hati kau. Ya, Cang. Bye-bye ya. Sama gua nggak usah salim. Gua bukan guru ngaji. Ya udah, kalau gitu pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu, doain aku ya. Semoga aku bisa dapat batu bulan itu. Aku udah tahu petunjuknya, Bu. Ibu, sayang. Ayo, nggak bisa meluk lagi deh. Sayang, gimana? Apakah kamu sudah berhasil mendapatkan batu bulan itu? Belum, Bu. Kamu harus segera mendapatkan batu bulan itu. Kalau tidak, kamu tidak akan bisa pulang selamanya. Tapi, Bu, aku mau pulang. Besok malam bulan purnama terakhir untuk kamu bisa pulang ke bulan. Kamu harus mendapatkan batu bulan itu besok. Baik, Bu. Sampai ketemu di bulan ya, sayang. Iya, Bu. Ibu. Bulan, tunggu aku pulang ya. Nah, nanti pas pulang jangan lupa ya beli gula pasir sama teh buat siraman. Siraman, emang gak ada yang nikah? Kan kita ngundang ustadz buat cari yang polili. Oh iya, ayo lupa. Gimana ilmu yang nyak turunin ke lo kepake? Gimana ya? Ayah bingung masalahnya. Waktu ayah pakai buat penjahat kagak bisa. Ya, pan itu emang bukan ilmu buat kejahatan. Itu tuh ilmu cenayang buat ngelihat masa depan. Oh, terus waktu nyak muda ngeliat masa depannya kayak gini nih. Rumahnya kayak gini. Ya sebenarnya sih waktu itu nyak ngeliat masa depan nyak tuh ya bagus ya. Oh, nyak jadi model ya kan. Bodinya bagus, seksi ya kan. Tapi mungkin karena nyak nggak ngerawat diri kali ya, jadi begini. Berarti untuk ilmu nggak pasti ya? Ah, ya udah kalau emang pasti ya alhamdulillah syukur ya kan. Kalau enggak juga nggak apa-apa ya. Udah, ayo berangkat dulu ya. Boleh, boleh. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Renata, cantik bener dah. Udah siap mau berangkat sama Kembara? Siap dong, Nyak. Iya, bagus dah. Semoga dia bisa balik lagi ke bulan. Amin. Semoga aja dia nanti jadi nyantu nyak. Denger ya? Kan ini ayah punya kuping bukan pajangan. Iya. Ya udah berangkat ya. Hati-hati ya. Iya, hati-hati Renata ya, hati-hati. Iya. Ya, ayo. Ya. Ya, hati-hati. Ya. Dapat. Moga-moga aja nanti kita jadi besanan nih. Emang itu anak ayah. Lagian kalau nanti emang jadi, nanti resepsinya.